บัดส้มกูรบจะได้สมองปนเนี่ยศึกษาไปสองเลยต้องออกในบาทไงเนี่ยขยมมาใจรำเล็กจะมีบองปนในเคลียจำนวน50 เคลียได้ในยี่อมปีวิธีหรือรูปบีบได้ถ้วยขยมใจไปสองเลยช่วงมันคลังไอ้นาเต้กระทาเตียง30 เคลียนี่คือเชี่ยเอาไว้เด็กชมบานอ่านวัดบานในถาไว้เด็กชมบานทัวร์ให้ก็วิทัวร์ชมบานใจไปสองเลยคลาจังชมยกมอกใจรำเล็กจูนบองปนให้สมบองปนจียมมือประตูนี่ở chọcนะบองปนนะมือจอบให้จำกอดให้บัดเซนกึศทำวิดีโอนี่หรอช่วย subscribe ให้หนึ่งช่วย share วิดีโอดีพอนะบัดสมบอกคนบัดต่อแล้วยังเอาเรียนเคลียร์ตีหมวยดำไปเรียนอังเลปะไก่ตีหมวย I set a real goal I set a real goal บ้านในท่าพิธา set a real goal แปลท่า goal เราใช่ปะหรอ set นั่นแปลท่าดักยังจองยังดัก set time เนี่ยจะจองเปย์บเรียกำหนดเปย์จ้าอันนี้แปลท่ากำหนดนะI set a real goal ยังแปลท่าขยมดักกูดาวเรียนใช่ปะหรอไม่เรียนลมไม่บางคนคือขยมดักกูดาวท่าทั้งไม่เรียนอังเลหน่อยจ้ะนะยังประกาศกูดาวมวยมันไงเรียนประมาณมาในเรื่องนะ set a real goal บ่ามามวยเตี้ย I want study abroad จัง study abroad คือจุด phrase จวบเคลียร์นะครับบางคน study abroad ยังแปลท่าเรียนกล่าวประเทศ I want to study abroad ยังแปลท่าชมจ้องตัวเรียนในกล่าวประเทศโดยกูน้องบอกให้น้องจังบ่ที่มวย I set a real goal I want to study abroad ชมจ้องตัวเรียนกล่าวประเทศบ่มามวยเตี้ย I want to get scholarship เปียท่า scholarship ยังแปลท่าอาหารูปกรแต่บางคนคลาก็อ่าน scholarship แต่อ่านท่า scholarship I want get scholarship แต่ขยมจังตัวบ้านอาหารูปกรนะบางคนบางขยมจังบ้านอาหารูปกรยังอ่านท่า I want to get scholarship โอเคมาเคลียร์ตีบุญEnglish is a British language เปียท่า British language คือท่าภาษาสเปนบ้านนักชมกึศท่าบัดเซนจะชมเชื่ออังเลชมเชื่อบอลภาษาอีกเซนติดต่อโดยสับทั้งไงชมอาจในยัยบ้านภาษาไทยดังจันมันครั้งไงก่อนในยัยบ้านสดับในบ้านเชิญต่อครั้งมันครั้งไงบ่าจังโดยสารตักชมเชื่ออังเลชมสาวชิวเรียนภาษาดนตรีตามในยัยภาษาอังเลนั่งไงจังให้กล่าวท่า English is a British languageภาษาอังกฤษคือชื่อภาษาสเปน English is a British language โอเคแต่ถ้าภาษาอังกฤษชื่อภาษาสเปนนะบอกผมบ้ามาคลีมวยเตี้ย I want to make friend with foreigners เปียท่า make friend with บางคน phrase วิบางคน make friend with ประธานรับอ่านจิมด with foreigners ประธานชนជាតិបរទេសบ้านจังคือชมจังเล็กคือชมอาจรับอ่านมัดเพียบอเตบานจรานะ so I want to make friend with foreigners แต่ถ้าชมจังรับอ่านมัดบอเตนะจังมีนมัดเพียบอเต I want to make friend with foreigners ชมจังรับอ่านเนี่ยจะมัด I want to make friend with you โอเคบ้ามาคลีตีประมวย I learn English for my business บ้าชมอนาคตชมจังมีนมุกจำนวนมวยได้เตะโตนังไปสร้างเล่ไปยังเรียนแจ๊ยังอาจมือสะเพามือกระบวนมือฉบับดำไปถวยจำนวนเนี่ยนะวิมินชุราเหมือนเต้นนะ I learn English for my business บ้ายังแปลจากชมจังเรียนไปสร้างเล่ I want to learn English ชมจังเรียนสร้างเล่ for my business ดำไป my business ดำไปจำนวนบอกชมแต่ยังแปลท่าชมเรียนไปสร้างเล่เรียนอังกฤษนั่นคือดำไปถวยจำนวนบ้ามาเคลียร์มวยเตี้ย I learn English 1 hour per day ตามปัจจุบันเรียนมาทั้งไงแต่มาเมาไงนะ I learn English 1 hour per day มาทำมวยทั้งไง I learn English 1 hour per day ยังแปลถ้าขยมเรียนอังกฤษมวยเมาขนมมวยทั้งไงหรือก็มวยทั้งไงขนมมวยเมาขนมมวยทั้งไงบ่าหรือก็มาทั้งไงมาเมานะ I learn English 1 hour per day Okay. มาเคลียร์ที่ประมาณ I practice by myself a lot บางที I practice a lot I practice ยังอ่านถ้า practice มันเป็น practice อ่านถ้า practice I practice by myself โดยคนเอง a lot อย่างจรา
ចឹងយើងប្រែថាខ្ញុំអនុវត្តដោយខ្លួនឯងច្រើនបានន័យថា I learn English 1 hour per day ខ្ញុំរៀនតែ1ម៉ោងទេតែ I practice by myself a lot ខ្ញុំអនុវត្តដោយខ្លួនឯងច្រើនមែនទែនខ្ញុំនិយាយខ្ញុំស្អីច្រើនមែនទែនតែរៀនតែ1ម៉ោងរៀនពីគ្រូយកមកបបែកយកមកសរសេរយកមកអីចឹងរៀនអង់គ្លេសបើពឹងតែទៅលើគ្រូពេកងាយចេះទេបាទមិនមែនគ្រូមិនល្អទេថាយើងកុំពឹងគ្រូពេកគឺត្រូវអនុវត្តណា practice by myself a lot okay clear ទី9 I dare to talk to foreigners dare ប្រែថាហ៊ាន I dare to talk ខ្ញុំហ៊ាននិយាយ to foreigners foreigner ជនជាតិបរទេសអញ្ចឹងយើងប្រែថាខ្ញុំហ៊ាននិយាយជាមួយបរទេស I dare to talk to foreigners I dare to talk to foreigners ខ្ញុំហ៊ាននិយាយជាមួយនឹងជនបរទេសណាបងប្អូនណាទី10 I practice more than I learn បាទខ្ញុំគាត់ទៅសេប្រយោគបន្ថែមទេ I practice ប្រែថាខ្ញុំវឹកហាត់អនុវត្ត more than ច្រើនជាជាង I learn ច្រើនជាងខ្ញុំរៀនណាប្រែថាម៉េចខ្ញុំអនុវត្តច្រើនជាងរៀនបានន័យថាយើងរៀនតែ1ម៉ោងរៀនតែបន្តិចទេតែយកទៅអនុវត្តយ៉ាងច្រើនតាមដែលអាចធ្វើទៅបានអញ្ចឹងណាគ្រូដាក់មក clear មកចេះតែគាត់ទៅពី clear ពីគ្រូទៅប៉ុណ្្នឹងឯងរៀនតែប៉ុណ្្នឹងឯងអត់ទេគូយកទៅបំបែកយកទៅនិយាយយកទៅអនុវត្តអាហ្នឹងគេហៅថា I practice more than I learn អូខេខ្ញុំអនុវត្តច្រើនជាជាងខ្ញុំនិយាយរៀនបាទទី11 I talk to my friends in English គឺជាទម្លាប់របស់ខ្ញុំព្រោះរកមិត្តភ័ក្តិណាដែលគាត់ចង់រៀនអង់គ្លេសដែរហើយបន្ទាប់មក I talk to my friends in English យើងប្រែថាខ្ញុំនិយាយអង់គ្លេសជាមួយមិត្តខ្ញុំមិត្តណារៀនអង់គ្លេសកាលសម័យនោះអត់សូវមាន Facebook ខ្ញុំទេទូរស័ព្ទអញ្ចឹង talk to my friend ដែលគេរៀនអង់គ្លេសដូចគ្នា in English ខុសត្រូវខ្លះអីខ្លះចេះតែខុសទៅតែនិយាយជាអង់គ្លេសណា I talk to my friends in English ចង់អង់គ្លេសតើនិយាយបើមិននិយាយមិនចេះរៀនមួយគ្រូខ្លាំងមិនចេះនិយាយបើយើងមិននិយាយផងមែនទេ I listen to English songs គឺជាវិធីមួយបាទទី12 I listen to English songs ប្រែថាខ្ញុំស្ដាប់ I listen to English songs ខ្ញុំស្ដាប់ចម្រៀងអង់គ្លេសណា I listen to English songs ខ្ញុំស្ដាប់ចម្រៀងអង់គ្លេសបាទចម្រៀងអង់គ្លេសបទណាដែលយើងស្រឡាញ់ដែលយើងពេញចិត្តយើងស្ដាប់ទៅឲ្យវាសមទៅជាណាបងប្អូនស្ដាប់កាន់តែច្រើនកាន់តែល្អអញ្ចឹងខ្ញុំស្ដាប់បទចម្រៀងណាដែលខ្ញុំចូលចិត្តបាទអូខេមកមួយទៀត I learn new vocabularies every day បាទគឺត្រូវតាំងចិត្តថាក្នុងមួយថ្ងៃរៀនnew vocabulary បាទខ្ញុំរៀន new vocabulary ប្រែថាពាក្យថ្មី every day រាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងត្រូវរៀន new vocabulary បានរាល់ថ្ងៃពេលណាជួបពាក្យថ្មីកុំធុញគឺជីវិតអ្នករៀនត្រូវតែអញ្ចឹងហើយបើសិនយើងអត់ជួបពាក្យថ្មីគិតថាយើងខ្លាំងហើយមែនអត់ទេជួបពាក្យថ្មីល្អកត់ទុកឲ្យរៀនបន្ថែមទៀតបាទ so I learn new vocabularies every day បាទមក clear មួយទៀត I review my vocabularies before sleeping review នេះគេអានថា review ប្រែថារំលឹក review ប្រែថារំលឹក vocabulary ពាក្យថ្មី before sleeping ថាមុនចូលគេងអញ្ចឹងប្រែថាម៉េចខ្ញុំរំលឹកពាក្យថ្មីមុនចូលគេង I review my vocabularies before sleeping អូខេបាទមកមួយទៀត I always want to improve my English អានេះគឺជាចំណុចសំខាន់ដែរខ្ញុំតែងតែចង់ឲ្យអង់គ្លេសខ្លួនឯងអភិវឌ្ឍជានិច្ចមិនមែនរៀនធ្វើធម្មតាទេគឺខ្ញុំមានអារម្មណ៍ពុះ control ចង់ចេះចង់ដឹងនិយាយរួមចង់ឲ្យអង់គ្លេសខ្លួនឯងរីកចម្រើនមែនទេពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃណាមិនរៀនធម្មតាលេងធ្វើធម្មតាទេបាទគឺខ្ញុំតែងតែចង់ so I always want to improve my English ខ្ញុំតែងតែចង់អភិវឌ្ឍភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងបងប្អូនបាទមក clear ទី16 I never stop practicing បាទតាំងពីដើមរហូតដល់ឥឡូវហ្នឹង I never ខ្ញុំមិនដែល stop practicing មិនដែលឈប់អនុវត្តទេគឺខ្ញុំអនុវត្តរហូតទោះបីជាខ្ញុំអង់គ្លេសខ្ញុំរៀនរីកចម្រើនបន្តិចក៏ដោយណាអានេះប្រែថាខ្ញុំមិនដែលឈប់អនុវត្តទេគឺរាល់ថ្ងៃពេលព្រឹកព្រលឹមខ្ញុំអានកសែតអង់គ្លេសអញ្ចឹងបងប្អូនគឺខ្ញុំអនុវត្តរាល់ថ្ងៃដើម្បីបានពាក្យថ្មីណា so I never stop practicing មកមួយទៀត the more I practice អានេះយើងប្រែតែចេះខ្ញុំកាន់តែអនុវត្តឃើញទេ the more I practice ខ្ញុំកាន់តែអនុវត្ត the more I learn ឡើងនេះប្រែថារៀនបានរៀនចេះគេថា learn អញ្
chẳng phải thầm ấy khiêm căn tại ăn what khiêm căn tại trẻ những người ta the more I practice the more I learn đấy khiêm căn tại ăn what khiêm căn tại trẻ the more I practice the more I learn okay ba màu mùi tiết I read short English story ba I read short English story vậy ta khi nhóm an short English story vậy ta rương là cái rương Anh lệ clay đó cái ta short English story khi nhóm an sẽ phơi rương Anh lệ clay đó khi nhóm an rương Anh lệ clay I read short English stories okay I learn English from newspaper nè rồi ngay khi nhóm riêng năng vì chỗ đó cầm rất khi nhóm an cái site rồi ngày rồi bật muốn khi nhóm chỗ office khi nhóm an cái site tôi cái lỗ bàn việc mấy á trong riêng Anh lệ cái site rồi ngày nắng á I learn English from newspapers okay ba mà mùi tiết I read novels in English cứ chia chấm nạp vào bao khiếm cứ trong chỗ chân an novels pra tha pralom lục nè I read novels in English novels bạnยังpra tha pralom lục novels in English bà khiếm an pralom lục Anh lệ bà pralom lục na class rule an đây ở bài na I am poor I must try anh ấy cứ chỉ clear trong cặp luôn anh thá I am poor I must try trong cro cứ trong cro trong đăng luôn anh cro trong cro mình tên chẳng I must try trong trâu tay usap chi diêm nè bà đăng đặt luôn cro công thơ rất đôi là miền trong cro trong trâu tập prăng nè bằng phốn dương cro ấy thơ thầm đa mấy bằng phốn trâu tập prăng okay so I am poor I must try bạn mình coi thử thầm đa và đôi pe đo ta ham cho bà ở đây bạn clear mùi tiết I am a slow learner biết thật slow learner phải thành riêng sỏi nhưng ta slow learner thành riêng sỏi rư riêng dư cái chập bàn ở thôn này nó chập ở sau bàn nhóm chăm dư đó tay nè nhóm riêng chạy dư men nè but I never give up nhóm riêng ở sau lưng được mất phép không thể tại nhóm never give up nhóm đại bỏ bóng thế xuống lỗ but nhóm đại bỏ bóng thế I never give up okay ba riêng đâu they don't study còn nhóm nhóm prap luôn anh tha kê mình riêng xong đào mất phép nhóm đây nhóm đào lên cho mũi đó they don't studyពួកkê mình riêng như vậy but I must study but tại nhóm trâu tự riêng okay tại không trâu tự riêng they don't study but I must study okay mất phép với riêng nhóm riêng chẳng nhóm prap con anh chẳng mất phép riêng nhóm riêng bức nhóm cro nhóm tôi tập prang nhớ nè anh ấy clear ní cứ nhóm thọp riêng pi clear năng hái tay nhóm pin chặt năng clear ní cứ nhóm tay này dây lực tập chất con anh pe khác nhóm stress khẳng trong riêng đó trong stress khăn trong hello beautiful world và ta số đây bị phong lô nó stress cái lẽ cả đạo môi trong trôi chặt lên từ chặt con anh đó nhưng mà yeah I'm happy okay it's okay I'm happy riêng sâu che cả đau xây cái đó but I'm happy okay hello beautiful world cái lẽ cả đạo môi trong mà lên từ chặt con anh đó ao đồng văn con anh lên từ chặt con anh rồi bạn thực chất để pro cao nó trong riêng rồi mà khai rồi tập pi mơn bong khai ra bàn phong bong phong ôi bà cron này chân trâu từ lực thực chất hồn ai nhé nè bà I am on my own bà trong trâu pưng lơ con này trong trâu pưng lơ con này ok và ta trong trâu tập pưng lơ con này ban đây tha trong trong phía sau lê ché trong tay on my own bà đập cứ pưng lơ con anh chỉ chiêng pưng lơ crew mình ban đây tha ông lê bọc trong mang việc mình bạch pưng crew bên tay trong trâu tập pưng lơ con anh sau chiêu con anh dây con anh ba mình chết chăm xua crew bật thèm chẳng cả đó chắc trong trâu tập pưng lơ con em on my own bà hơi mùi tiệt khi mình đại vào tô con anh nhỉ I am not weak ở thá khi mình men tuần chi clear nó trong thọp riêng hái ta trong vô mặt đạo vì bị trồi cho mùi tịch định để cả riêng nơi xa tới bàn trắng bằng phốt Cana bây giờ kết ta con anh tuần chi dương ở trẻ so I'm not weak trong mặt tuần chi đấy trong mình tuần chi chúng ta rừng mỏng cro cái đó cái mơ nghiêng dây ông lê mà mình chụp ba cái đây oi mấy cái đó cứ trong dây khô cái mơ xe khô ấy cái đó
cứ I'm not weak ខ្ញុំត្រូវតែខ្លាំងខ្ញុំត្រូវរឹងមាំអញ្ចឹងណាបងប្អូនបាទអូខេមួយទៀត I can be happy with them ប្រែថាម៉េចខ្ញុំអាច be happy with them ខ្ញុំអាចសប្បាយជាមួយពួកគេណាយើងលេងសប្បាយជាមួយពួកម៉ាក់ម្នាក់ពួកម៉ាក់វាអត់រៀនយើងទៅលេងជាមួយវាសប្បាយជាមួយវាអញ្ចឹង I can be happy with them ខ្ញុំអាចថាសប្បាយជាមួយពួកគេ but I might be sad alone វាជារឿងពិតប្រាកដក៏ប៉ុន្តែ I might be sad alone sad alone ប្រែថាខូចចិត្តតែម្នាក់ឯង I might be sad alone ខ្ញុំអាចថានឹង sad តែឯងណាបងកាត់ទុកតែម្នាក់ឯងទេបាទខ្ញុំអាចតែកាត់ទុកម្នាក់ឯងអូខេ but I might be sad alone ប៉ុន្តែខ្ញុំអាចតែកាត់ទុកម្នាក់ឯងបាទអូខេសប្បាយមួយពួកម៉ែវាសប្បាយហើយក៏ប៉ុន្តែពេលយើងកាត់ទុកវាមិនប្រកាសពួកម៉ែមកបាត់ទុកមួយយើងទេអញ្ចឹងកុំផ្ញើអនាគតកុំបដ ாய் ខ្លួនខ្ញុំរៀនអញ្ចឹងបាទមួយទៀត English is very important yes English is very important ប្រែថាភាសាអង់គ្លេសគឺបងប្អូនវាសំខាន់ណាស់សម្រាប់ខ្ញុំគឺខ្ញុំចាត់ទុកថាវាជាភាសាដ៏សំខាន់មួយសម្រាប់ខ្ញុំបងប្អូនអញ្ចឹងបានខ្ញុំជិះទៅខំបងប្អូនធ្វើម៉េចឲ្យបានចេះឥឡូវខ្ញុំអានបានដល់ច្រើនអានបានសភអង់គ្លេសណា so English is very important វាសំខាន់មែនបងប្អូនបាទខ្ញុំចាត់ទុកវាសំខាន់អញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់គឺខ្ញុំត្រូវទៅខំដើម្បីវា I will never ever give up I will never ever give up គឺជាពាក្យខ្ញុំលើកទឹកចិត្តថាខ្ញុំនឹងមិនបោះបង់ជាដាច់ខាតណាខ្ញុំមិនបោះបង់វាដាច់ខាត I will never ever give up I will never ever give up បាទខ្ញុំមិនដែលបោះបង់រហូតដល់ឥឡូវក៏មិនបោះបង់នៅរៀនបន្ថែមរហូតអញ្ចឹងបងប្អូនបាទ clear ចុងក្រោយបងប្អូន real knowledge comes from real practice អានេះគឺជាពាក្យដែលខ្ញុំដាស់តឿនខ្លួនឯងថាចំណេះចេញពីការអនុវត្តច្រើនណាចំណេះវាចេញពីការអនុវត្តច្រើន so real knowledge ប្រែថាចំណេះពិត real knowledge ចំណេះពិត comes from វាចេញមកពី real practice ការអនុវត្តពិតបានន័យថាចង់បានចំណេះដឹងជាក់ស្ដែងពិតប្រាកដទៅអនុវត្តសិនតែខ្លួនឯងចេះប៉ុណ្ណាធ្វើតេស្តខ្លួនឯងសិនមិនមែនចេះតែរៀនចោលទេណាបងប្អូនរៀនចេះចោលទៅអនុវត្តអត់អីគឺ no so real knowledge comes from real practice okay មិនរៀនចប់ហើយចប់ទេបើមិនយកទៅនិយាយមិនយកទៅដកពិសោធន៍ផងមិនដឹងខ្លួនឯងចេះប៉ុណ្ណាមែនទេបងប្អូនណាបាទ so that's all for today បាទខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងណាបងប្អូនហើយបងប្អូនគិតថាមេរៀននេះល្អសូមមេត្តាជួយ share វីដេអូនេះណាបងប្អូនបាទចែកគ្នារៀនផងបាទហើយខ្ញុំនឹងព្យាយាមរកនៅមេរៀនណាល្អៗជាច្រើនដើម្បីចែករំលែកជូនបងប្អូនបាទហើយជាចុងក្រោយនេះខ្ញុំសូមអរគុណដល់កូនសិស្សខ្ញុំដែលបានចុះឈ្មោះរៀនជាមួយខ្ញុំវា online គ្មានអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺខ្ញុំពិបាកនឹងរកពេលទៅចំណាយធ្វើមេរៀនដើម្បីចែករំលែកតគ្នាណាគឺបងប្អូនគឺជា sponsor ធំរបស់ខ្ញុំបាទអរគុណច្រើនអរគុណមែនទែនបាទបាយបាយ